Hallelujah. Ilikuwa na nabii baraka tatu. Hallelujah. Na nabii shetani. Rito toka mwana baraboni. Rito toka mwana hanga anakamilishwa. Hallelujah. Sana taka. Mwana kama mgeni na kwa kuna wana anakamilishwa. Hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
singin dai kima mai tuda ke na no moni vale kima mikela ni tigo ke na iwali ni nema melenga ke denga na iwali ni nema meloma taro nambulan ibaga sanggangara nambulan ni nunga kuni baro taranjona kena vale kuni baro taranjona kena ngauna mikini mizambo maikina turana mebakanga nangine ni nomo ni bosa nikawe kemani awareki nero maikawe mikini mizambo zake kena vale choba minawole kuna kabula ni sini kwa nawole kuna nomo ni baka dhori kena ni nomo bula nabi yulu bula dunjo turana dhubu kisumbu kebe kemuni na kabula ni sini ndai koni nasana mbaga wale takana kabla na sini kwa na wale msara turana matikini wale na Kongo madambole tikini kuni turana na nini songoni na weka kebe sara turana na wale wale na kabla na sini kwa budi na rokovi ndio na kina rana na wale na kebe ni songoni kimemisa wakatagatu turana na lomuni na turana na watambu mana daga yako kiwikina miturana chisu na kawina na misini ndenda kimisa kambora kina misini ndenda na damu ni chisu bulikele toke la kabila na misini ndenda nakakuni loro ndoro kamata nakakuni loro ndoro tayendi naloro ndoro la turana la mamu daga yako kina na mamula nikimini nasika kia na kabila na misini kwa nikimini barabara kisato da kisakata lindondona nalaka wala ni moni bali kimabe sabakela tukuna moni kimi arani sati ko ni ko kimabe diru mama na moni bali kimi sabakela tukana ni ko sati ko tukiko na wale msaro tukana na bukaka na bado na sere na langati na solo na kauri na kana humo tena na moni wasa tukana kimsarle bibi kimi na tabu na ni sini kwa masuk ker ka bago na ko sensar ni tani ramni na chisu ni mo turana kana ngona bulan dina endo dona hebo dorocho no sol Quando uma tensione come vivake bertemu kanto mo sakramento mendurgana sama matao atana bikin tuna tegene bolonto mendurgana na sama mawi haleluya kota dengan malam soli mevambora na kauna kabni bos tak mengaraba na bos ni biba ko ngataki baka bina trawa na bitumbe na bisa tan ko na bola ena kabni sinu haleluya we know your gifts to the altar hallelujah soli na kabni sini kwa haleluya nabi ngangani to batiko haleluya na kabni sini ngala ngala bono bring all your gifts to the
na koloni kami ni singa na ngandendai na tambani songo nyongo sa ikuan na ni mamindontoling kinatangan ni nomo ni soli meyangan ni yau na buku ni nomo ni lakalaka kaya mami baka binabina katakatuman turangan na lakalaka kung sulebi kaya mami turangan roti kung may kina na yau so tabiti ko kina na matabuwale so tabiti ko kina na isungko-sungko luto wakang bimbi turangan na kaya nabagayadori na lumamuni na ibukataw ito tiningaw nongo turang sama suwe ke muni na bakal matatakan na isuli sa dodoling kina wera na lobe muni binakabukali mo na muni na bakal matatakan ng lolo binakabukali mo turangan ng dili na muni bosan sa kalong matabukali mo kwa sa sulya may bikwa sa taura binakabukali mo sa turangan na kabinisinga binandelay kaya mamisaro ko balabeta na alam mo ni turangan na bukuli na muni bakal matatagit ka na ni mamimulan kaya mami masubi ka muni na ali Jisu Kristo na ni mami turangan kaya bakang bulan din na tuwan-tuwan amen amen hallelujah hallelujah dapto na nga lululuwa mo kinumalaran talang na sirawo hallelujah lululuwa ko yan rosing ni lahawatamay rosing ni salawatamay hallelujah kinawag ko na katali na ni turangan Jisu hallelujah warita wani klowe bula chiko hallelujah akwai bisu tabi chiko ena kamini siuli kwa nasemi gede sere de Jehovah sere de Jehovah sere sakalolebu talatalanggasan mo luturio na talatalanggasan mo matagay na talatalanggasan na niwarasan ano lutu lukabata na kabunis na binahanday o binalatangan da kinta ba kamandali na matang giring-giring ayos ito binalatangan sila binahanday hallelujah hallelujah kailan da baruta ka na nanraki ang dita may nakaloy na bukunin ng ortosan alam mo kung niluyo eka binising na binakang gawin o tuloy ka naman muna pinangguan ang bukong daw nagtatanggasin o kita ba rin daw na turangan mahama ang bukong ni
isong ko na kabinising nga binakantay tayo mo kinta kaya ang tundua ay nangatatali ni maniturang mo Jisu Kristo. Pinawali ko na kaya na maruloy na ilunong, pinawali ko na kaya na pipagito ka ng baka. Pinawali ko na ng mundo sulian, ng mundo imbula. E nabukun nila kata ka ng tulang na. E nabakatawa ito yung tiningunan ko. Sasa nga nabakatawa tututa, pinabakambota. Yung nakaluwa, nabisumiti kindo. Nasa nabisumiti kindo, nagtaratawa. Siya yung total na tamata, nakaluwa, nabisumiti, kanang mundo imbula. Labi ka ang tayo, baka naruwa. E nabakatawa ito yung tiningunan ko. Doon ang talaga ko sa usay, ito ni President Washington. Kaya kawin sila yung nakatangay. Pwede mo yung nabulan, initi ko na kawin sila yung nakatangay. Kung sa akin dapat kita lang, nakatalo yung manitulang ng Jisu Kristo. To those of you who don't understand the Fijian language, I welcome you in the name of Jesus. I know you are feeling the essence and the sweet atmosphere that the Lord has prepared for us this afternoon. And I know that God will bless you, will speak to your heart after this service tonight. And may God bless you. Hallelujah. We kanta na susunod ko ruwa, we hope, watakin New Horizon, o sa tuwa kaya nabukundaw na ito talang kasi, yung kinta bakikim ni bakalang besar, na talo yung monitoran ng Jisu Kristo. Pinawalo na lumunibang alawatakin ni May, pinawalo na susunod ko may New Horizon, na awali ba niya, ni Bosota may monitoran na pabilisima rin ang dengay. Bukang sa tugulo, nakalo, ang nabisulita ka nabika, ang nagdagogan larawa, ang nakatawag tiwati ninyo ko. So, gusto ko natin, bakintang gawin mo ganito talang kasi, hallelujah! Tawag sa suta ka naman ka, ang natabinsyo rin natin dahil. Kung sabo kami naminata, mga binaminata ka nabibitati, kaya na buwa. Kaya mami, salamat ko ka, balik ko ka naman ng buwa, ang garang ka nakalo, ang nabising na, kaya kasaran niya ng buwa. Eba kalau matatagi kemaro naturang, enak kabin singaw natin. Itu ko may kita begitu berbuku beritahu kalau nggak sih, sa masakan kena lip. Iman, ano ba rin doon ka na tukunyalo? Tumulibiyar ka na tukunyalo? Libiyar ka na siya? Amen. And then, runga da kaya na bikato kaya. Ngaldang may Sister Kesa, may na may Jose na binakan ni Turanga, kaya nakaya ba kayo ng Turanga, kaya naman ng buo. Sister Kesa, and ngaldang may, is she around? Or she's left? Amen, ngaldang sa may. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. Praise the Lord. Katalita kininditi ko na balik ko ni singin ko. O tu na kena singin ni ninday. Bawa ni nagatak na kawali ko. Labi kaya ko na mga sauti. May just continue to praise the Lord for how great He is, how faithful He is. Already ko na sa nimbarin raw sa kalima. If you look into verse 3, great is the Lord and greatly to be praised, and His greatness is unsearchable. Amen. Kampo kaviye mtu na singile mbundai. Wewe sema wale kala kana kaza kaviye no kawa na baba sauti. Au sala kumeki na ruwa ndolo. Ambakiro ndolo. Ndolo kawa na musangata kwa na working permit. It was turned down twice. Yongo imasu wale kala utu na wago tamango. Au singira vile. Au singira vile judge. I'm looking up to you, and I put my hope and my trust unto you. Ewa vile kilimo kwa na kamilinde. Namu aungele sumai. Sato kwa na magukad. Ego mina mail. Isaprove ta kina na working permit na bulo wa America. Ouli toro kana kwa muchale este kimini. Nanggulak na bulo ndol. Ouli tanda bulo bitaringi. Ouli buli balilay. There was a state exam. I was the only Fijian person to sit at exam. Sama tu nunggu California itu, orang batak nunggu passport, orang kira mana kalau, kalau bebas travel, really lama, you cannot go in without anything else. Sabar itu kita main tap ni bitaruin, napeni, only to go in, sit for the exams. Orang tu bagaimana, kalau mana kira mana kalau, nikua ausah teratu nunggu kad,
working permit in America. Oh, we have a very what is into my life. Don't look at the situation that you have. Look at the Lord. He is our author and our finisher. Nabakala usimu tuwika na mandula. Ena wuru na ngona nikwa. Autor wana gongo. Bali sura ngona gona kalu. Nabaka bini binaka. Nabaka ina rever. Nena mandolona. Amen. Amen. Labi tikina na clue. Was we not taking a question to the kind ende. Yalu na law ni mati ni tu around ni. Era ni override tanga wa. Ada override tanga. Cuma na lawa. Esere ni basuka na clue. Override tanga ya. Dela wa ngau pa. Hallelujah. Ngono nga sabu kan doni kino pa. Sabu kan doni tanga. Ana clue. Anda garaba tigo. Mai was we not taking tigo. Anda mai boleh tele cuma kina. Amen. We go tigo. Sangat tigo. Hallelujah. Wa mbautu chuna kalo wa rabi tigo wana kalo mbula tana kana mbula amen na kalo ena enda uweso tabi okay amen we kanga kadi ba weekend we kanga this few announcement na ba bini bina kalem we kada ba ndo na tigongo wa kina na ena bu ni songo ni binaka na noa amen na ba bini bina mai biau wa kina be to the group ena bu ni to koni bu ni masu ena bu ni sasanga mai bagai dori bin nakasara and Noah Mubuka the performance was excellent, the food was great, the presence was awesome, amen, the blessing was real good stuff Kami kita mebuta taste and see that the Lord is good. Though tobole manda reza kasa mata binako ko choba. Na kaluwera ni that toba. We can taste God without taste bad. Amen. Without sense of taste. Hallelujah. Kwasari ngasa-ngasa. Kwasari kamida. Kwasari wana nabu. Kwasari huwa siri. Hallelujah. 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 Yani nda sama itobole kwa kanda kila ni sina itu wana. Wika membeleti kianda. Yani kanda bakalunga tekina na sere na drama. Kena wika tau doko sara. Kena was ni close pastor. Amen. God to be praised. None kina na kalo, na lang kina bagaro. Ano ba kami nakalew? Praise the Lord, and a banquet talanga and a Noah, erto na botay kina na group mo. They'll get not something. In fact, the major part of it, amen. It's going to go to them. Hallelujah. Praise the Lord, nalaman dan yaw ngay may soli na kaya may lago biro to amen sa to baro to orto sa to ka na soli tanga orto nga orto ng galitero ni manindia labi tero ni sa sabanga kiwa kayo do labi tero amen enak bilak kena orto sa nimbu ka chugo sacramento ni sinamonite orto na group to chungo na interdenominational group Arto na lakot yung monitor, arto na check out man ang arto i-vili, na tinagandua before that. Arto sa nang kay may ngolada kay Sacramento chungon ni Taltala, kaya susuli lotu sa ando na lakodake, doon na lay madha ang dua ikia, amen. Sa nakalacho ko na ituba-tuba, na sinulutulero sa napakadori chukin na lotu may GMC, Taltala Rambasi, na kaya nakabi na lutu wani lotu mbeka nga kaya wakautu manesa kaya baka siya ngiri man ngayon doy kya. Amen. Okay na dito kung komenta baka hindi ako takot ko na binakan dito. When there is an opportunity that is around, don't sit back. Amen. Call somebody in Sacramento. Kaya siya nga lako sarangan daw koti ko ya. Mela itiko na songo ni kana kalo ena ngay non na kalo bi kataw do sara. Baka buka ena lotu may New Horizon ena walu na kalo ko Warawai 47 walu talanga na kaloko singatamo and then lotu do ko bata kya and then duwa na kaloko mbal ka ba bimbi tu kenan tini you can make it you'll be there before time. Praise the Lord. Kunyo time takani na ngon ni kana amen baru tekna lotu ngor tu na tala teraki na grupo ngo asa lotu tal chungani vital tala amen. I know in the nalay blessed to get to and on the soli
Amen. Ni baru binakatungani. When there's an opportunity to give, always give. When there's an opportunity to bless, always bless. Because when we give, kami kena ni bolta mo hallelujah. Anangay soli lisma. Give and it shall be given to you. It take mo na mo soli ka. Daw soli ka na daw soli wiki mo do Amen. Hallelujah. Baka binakakurita ki bombal ernangay solia na tamata. So no no mo lelo mo na pare And man shall give to your bosom. Ore chura nanda katuni lango. Nanda bosom. Tujuno and man. Okay. Okay, ya na bosa mwana tama. Nakalo. God will speak to Harry. Harry, kautet no nakawe. Bebe. Mary, bless the kaya. And man shall give to your bosom. Kwa na soli ko soli ke. Hallelujah. And I rota kira na tamate tunga pura-pura. E rosa nga nindo na malta millionaire. And my blessed ego. Amen. Dios sa klana kena dini na wasi di klo. Dios sa kalau kena. Hallelujah. Kaya nama ka na tamata na blessed ego. So na ko tumayin doon ng $1. So na ko tumayin na kaya mo toa. So na ko tumayin na kaya mo burger. So na mga nanggirita ka man na namulakalaka. Paano ito rosa so man na wala kurang. Hallelujah. Okay, na lodo todo mo karanda sa sana da bisuri dikina. We kemundo irango do sa sanga na warombuka liban lutu lebo warwai kena lotu ena singa tampo ke wakay do nalala sa arno like kamba sa tungay kya. Amen. Ya we kena to ikena nando to soli sa to soiliu. Amen. Isa nindo na amen iya sana October 29 on the soli lebu ke. So one more week. Praise the Lord, an opportunity for us to always give. Sa tanong mga kasar na to special number, a special number ngo, bangon ito ka nibikim ni nabakarang chukmay, and live stream and lotong ngo. This special number is dedicated to all our viewers who are connected to this live stream ministry today, and it is our prayer, and it is our hope that you will be blessed with the words of the song. Hallelujah. There's a message in the words of, you can be blessed, you can be touched by the Lord if you listen properly and put your faith in God right now. Amen.
talendo tale. Ha? Ruat to ba? Okay. Tanah saya mo nga indo mo nga. Okay. Amen. Ang dana ruat talendo no to sera na kami singin. Nom na baso so buana klo. Dom na baso so buana klo mo to minda. Waklo nga tag chiko na sera na gani sera kina. Kanay ba tangi raw waki chiko mai raw solo chiko mai eh. Hallelujah, hallelujah. Kanta mai waklo nga tag chiko kina. Dan kami singin dindai. Kau telah menerima sosok buat Tuhan. Amen.
kao lama bimbi tiko baka karo tiko and people na kurana people na kalau beso tabe na lote waiko wili tiko hallelujah no beso tabe na kurana na lote mo hana ni kao hana ni baka yado ka hana na boss na iko hana ni mande taki kala kala mandra kire kabo ya dosto kabo Miso tawan dai sharing dunaka and then rebe kemune mami bauti kemune chisu bakal ngortakan bulan wayandua chisu ne bamula. Amen. Be seated right now. Nawalebu na group nawalebu Sara nawaga bili na lebu and nabuko ni namundo sasanga nabuko ni bakata rambo and nabuko ni mungu matua and nabuko ni talay rawa. Abo sibi bero na beli tagitiko na turang na manindia menang wala na mga may na turang na manindia menang may mga madalaman ng balatan na grupo pati sobi kimni sa beri rongon endo ka tuni mo so ebina kami na rongon sa namin ng gusto nyo si kaya na baka madalaya so na bumuong ng badi Indrea Galatu so na bumuong ng badi Buta Galatu ebina kami ni rongon sa namin ng gusto nyo si ya ngayon may bertemu ng takan ng mundo sana halo papo na tete ni ganito ba o tina na ro madala sa nang wala sa man ital-talang kasi tal kayo salamat al may na ilang ngo may buno bikanda dalam channel bakal mateke na turang sungguh-sungguh menutu ruak temui songgo de wate juga na kabinangan isini kuah saya ketulung memang ku bakal makalang na lewungan ini tu lokor nabi balilo tu na lewun ini ku bakal makalang
bande taka viki muni ni lakolak ngo sing ni lakolak ko rawa viki to lo saranga etara saranga ni tu tangan ni tu lakomai bau lalan di saranga na ni tu loki gayoti na konsep na no sakit marau kira-kira na itu ko bakan taka vekero na ital talangga sini walu tu belangko o sakaya na di kaluzara sa antur timata kito sini nama kana vikai bakan taka veketo na kabinano ni ochina nonda songoni dan itu na nama kitu ngaira na kalungai la talak sari raksa ay pagkaruo takatalo ko na nito baka nanaw nung ako tapat ito sa lagat ang akin na nakalo nangunak ito lang may kina may bakawasa pang maral tako chuchuka sobi kito walitangan naman naman ito ka sa anggiri man lang mo ko biyaw ito do kadibyo ito ako na tuduan ni kiro vitadini chuko o sa walitangan naman ito ka o nga bakari di ko ang balawtal Wiyaw, na sudah dulu tangan kamu tu kamu lau mai. Ay mo na studio. Iya ko na sausar nga ni nanakalaka na umay daw rawi lau umay kina. Kaya ito ko na kaya mo lako nga. Yo ko tani ito ko bilang. O lagat chikin na nambula na tadi ko. Ana ko ni na sacrifice takan na yaw. Meva kuwai koki na merao nga ni komo dito to binaka na nito na nama ke sunsutsar ni kito nama ka wali na may bagay tabi yan nambul norto bagay tabi chug na turanga na durbo tundur chugi lagi nakalowe andola katu mo chunga bangwera orto lama siri chugi lagi tatandola todo kana be katu bagay kita lebih bosan kita rumah kita lebih tanya lekser tu mana rumah sana. Kita asing ini nama kami nama yang kena rai. Kita rai cungan dan itu rai, bukan tamat. Nah kalau yang kena kata apa nama? Nunggu salah kira walau mungkin apa kita tal kayo, koya itu songong sartung kami bukan tuan, nambung itu tandol tay. Bukan bilang tak kena nak kalau nyoko sih bukan kawal tak kan nonton tu sacrifice na turang na marah bertundur tunggu itu pun kita bukan tapi cuma nano wilikin wer na marah maike sangat namuade dia usah sangat telangan nasi gitu kuno tal begitu kemka sehari dan nak kalau ni sangat namuade sangat nasi kau nasi bukan kawal tak kan kita sa pagkarodur na yung stage. Yan kandina ang gaya ng buong. Kita sa labet ang akin na nakalo. Na itugutugong bulan ni Matasiranggo, vida bekito sa kanila kumay. Yan nito sa sanggo. Ito sa sarabuboli na bingkaray berto bakaduruboli na walilutong ko. Kito sa kikilaw sa ray wili-wili nga anggo mela kumay. Ano mo ko ni bingkarabi, bakaduro chuguluman ni song liluto. Unang-una kita wataro na kalau siya tabayaba kina virtu na nito ito kanyer to sin lakumay na kalau sa chingan na nanangon salang ako so mubuto chukowi kito na nito lomatar-tar kito maro taw bulikin na nono tubo-tubo ka na nito bulan na kalau saya baki limo chingko na mata siyarang ko nakimimilelo kimile tulso nga bulutudo tulis ini gua sana lay to manital cukup nak kalau aku ibici, lay pakai tapi banan tu wali lotu di kuantur cuma nama nala bertulis siusi, itu nama oleh sareno sur bertulis tu wali lotu na nebau satu wanita cukup ibici na itu betul, kita cukup naik ya soal kata cukup mana ibu lalu anak ini, begitu lalu begitu lay pakai tapi kita. Kalau nggak sari kalau bilang,
Bakan di takachungan ni teo lako ni bengon to to ke to matar-taru ke na stavo kan ni to matar-taru nabin rakin nimbul ke desar rakin nimbul bagai lawo se me ke to watoronga nabi bakan di takin ni tos iliu sandolo juga sia sala juga bukan ngendo wosa cunga be ke to ni bakan di takachunga kan ni lako membalik juga ya cunga dia cunga ni kita nomole ni dake lai malam dua kita bambo tu cukup di kelongga negara mana cina sampai kili mama nanti di santin deh kita untuk bibangan lalu micunga kita nak cunga nak ya kali kita kina nak keluar memang tu otak kina bos ini keluar nasiar kau walanya na ya muni kina tayo otak kina mata siar aku bayi bicara bakat orang bakat lu saya tahu na sengani kita ministry kita grup tunga mani bakan teo taga berke baka kita ministry ana baka tahu bakal lewan ni to durian kita lebih song-song ni lot ni kita grup juga bango raw kita na ni to lakoya ni me kita durumbote ni naila chini ya ni songo-songo ni lot nakar sini baka moto chung maybe juga ako kita durumbote chung betul ni maybe sa dui bakar reo tangan non roti ni ada ni lotu. Panabuno kita durumbote juga ni kita. Ni kita koto bate juga mana dua batan tapi mata sungguh-sungguh ni lotu todo. Bakal bila kita bakal lihat nak kalau ni bakal kita cuma ni lawak. Tertelangan nangol bilang ko mo bakal bilang takkan na sungguh-sungguh ni lotu bilang gue luho. Na matambos sebagai tala-tala. Matambos ni turara matambos ni dorugo kena ngoneleo kini sungguh-sungguh lo tu bakan tundua na numuni mainggar kito bolen lo mani ruana madaongo bila boleh na bulan ni kawai nabi bakani juga nabi akabi dito masu na bakalo matake menena kalau solele stal na monongo ve tal Ngarolong dotel na siya Hello. Praise the Lord. Yung mga umaw na ay bumotra sa chutang na ba share sa mga salaw tuen mo salaw ba juga tiko kurang na makawete kenda tiko amen itu mga sosok talberto na ya yok na ubuti amen so mo tu na ba ko mo tiko hallelujah.
Serea kena ngangana na tukutuku salamurio tikumai sa ngorungo menangoro kina na ibuna boss ni klo hallelujah mai bwana tomato ni klo bina wale besar kem dona group amen sa ngole salmai nang lo bunau raso soma de bwana turang. Hallelujah. Praise the Lord. Kenda nda senga ni tamata wale nga o kenda. Kenda enangone ndombule ndonu magatigongo. We are people who walk, not only walk, and not only talk. Okenda ino na matangali tamata nduatani, baleta, na buna levungo. Sunga mo baka madalta ka na bosa. Doon na bosa, utubuto berto ngo ng bongi, ni sawachi na bagaytabi. Nungongoro na noruto bagaytabi. Ano bosongo simulan niya sa rhythm back na diskia kung astronaut ko ay tabi chiko pero na tamangone na indescribable yazo naka things happen. Praise the Lord. Na vanyi ni alotambu kwa liliyo tiko na ngono no mbichi ko niki na vakabo ko na kai sinya vobara no tapakanana mata it is unbelievable and tu rondo no tamata no ngoro sotaler no balelewa Praise the Lord. Amen. Amen. Anabuna induriki na isong-songolot. Baleta ngonduondua. The church is the only organism that God has allowed to be present in this world so that God's glory can be manifested to the people. We are living in this in these days. Last days. Praise the Lord. Amen. Biba kurumbuitai. Ewa sini bia loko mai pati kerto. Kela chiku na mani dia. Au sa keriko mo sa kuni loko mai. Bal ni umarota kana ka chiku mai belut. Betembengan yun ni belut uping karabitikina. Sama legan dia ni antara ni taposa chiku, ta bunau pakatapo puli. Sa totokan dia. Sagi kerio ko alo binaksar. Oi ko mo liu mo kutir men. O sol lumbale vango. No ni paka matalo ko bia no no mga de ngoni puli ni oi nandoi. Mia puli madangai kin. Amen. Ni o kela so bikim ni arongo no puna o na vida na ngono ko chiko ki. Nakau ka bo songe la ko na rumu ya. Ikia sange pakantita kena veo natura. Nongo tuda ke mai kia. Awa tuni chico vi koya. Au sare de ni sa soli todo kana bola. Nongo nanu todo. Deu que todo ka. O ke la memori ngon kitu sa duru mai kena. Bate tukuni vi iko ni sinre no la ko mai. Bate ku singe mai ronga no pula liustali. Do no pula ke la ko mai ni sini rao. Do no me ono no pula no chico mi vicin simbertal ni la ko mai. Eu sare de un sa sol ke dibikitu nei bola. Dito lang ko miya, kito bukan tinamati sa rangamay. Amen. Hallelujah. Amen. Sa tunto nang ko, may nakoto nang tapakanan, may kuniti ko nga, naray nga pakatamata. Masambiti ko, kaya pinakatana klomoreda. Praise the Lord. Amen. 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 Kito pakarumasui na noa, misa hotinan ito vital noa. Awil ko virto na kahit texting maybe o may walot. Awa
dhubu tembega ke. Nintona ngone atu kini miki bangona. Abo nga metia boni dam na imbera. Nambung isa tukun miki bango biao. Talala. Ta. Na putu fonga tungon ni welo sa sini takarao. Au sini ndokon toka mo dhubu teman na welo tu mina bo. E pakatarana klo me pakakena. Ando na welo tu le undondo ti na wasi serro ke na mosi. Na welo tu ni Pentecost, na welo tu ni Assemblies of God. O sini ndokon toka mo dhubu tekena e pakataranga na klo me pakakena. Ya ke pakasa dhubu ti me ba ni oso ke do lo tu mantanga ke no na mosi todo ko sa tunga itu bana tamat. Ke pakam ke ka na combine sa sianga ni rota no ponoe. Tin na welo tu ke do combine ni kya. Ya ni sa ka na combine sa sing ni madal me ka pakatapa. Au dhabuti amu dhabuti kina miu mai tiko pango ke ta kapa chiko na klo indo na kapa ya sinya dhabora no pakana no pakatama. Amen. Oyo ni pakatamo mai tiko ike. Adabo mai dhaka. Creo na ni to liu. Sa pakandonyo ko me ula ko mai. Au sa tali rorau kina sangi ta kapa tal ko indo na ka mero ni kurumbi kina na nongurai. Me urei da ni klongo kor ni dhaka ngana ka e via dhaka ko. Na non dei tapping a metem bichikenda mai. Kina vonua ya. Hallelujah. Amen. Amen. Na ivuno na matakani ko is very prophetic. Kitong ke modichi ko duriba le sali mana koloko na matango. Satu na tuku me o ni satu ko na biao na nongo itala ike na meno pagai tabi. Sa ka oh yeah okay amen. Ya matakan ni ko. Akala ni biya pangolikan na turang na posang pinakato ko matu ko na bikemani. Ana no boss. En balet na ngau na dorombulan to no makang ko. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. You are an overcomer. Kuno ready ko chiko bangori, mana kalau sini ready ko chiko bangori. Oi ko nga ready ko chiko bangori. Hallelujah. Amen. Hallelujah, praise the Lord, amen. Kaya baka sini baka mbuto chiko na kaya ko chiko no. Kaya baka usare tu nga na sinira, wasa na siyanga ni rawa. Kaya baka usare tu nga na siyanga iyo na siyanga tu nga. Witalia sar kyo tu Amerika na siyanga tu nga. Amen. Tukuni alo lewo itungo vertongo. Oh. Au na no tangi sarangani ore virtu chune pakita. Siang wala ngai no siang te bo mai le usa. Au la ko chingmai bat kerto. Lo voi sala ngorong-ngorong. Meroni zakava meronir tu bango ya anak kelo. Haleluya. Amen. Aisyah na wasi 5.5 ka ba? Kalau ni biar tumbengan na 3.5. Ni bona na akabenday. May dapat yung nga na wasi 5.5 ka tolo membaleta. Na kaya napakamadalat kina na kaya do non turang o Jesu Kristo. Na tigine tini tu kuna bango na kaya napakandiaw ame upakandiaw ta kana biya tu kuna bango na kaya tigine wasi 5.5 ka tolo. Sa vinakata ko tioba me ngangi na lubena. Me soro. Ko ka totokelo mengo. Me mbasi ka mai kina. Oira na nona kawa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. And na kai zakabwana kalo na lubena sa tali takabale mo ko. Me soro merani mbasi ka kina na nona kawa. Ndai vienes biasa wurwura. And na lauki na tukina oira na kawa ni kalo. Oira na lubi ni kalo. Sa domingo na wasi 5.5 ka ba? Balat ni baka
Na vuno ko chiuta baka siang soti Sara ni manata me baka na kai vina kata na kalo. Geadu kina na bosa ni paravisengo beira na Israeli. Au vina kata me udhubuti kina weekend ni ndam bulan tonu maka enan dona ngauna anda sanga ni daga dondo kina do be daga kina na kalo batakikan. Amen. Mata isarangani bosa udhubuti ke beira ngo. Sare, sing, rejoice, praise the Lord. Amen. Can do a killer, nadabana sere, can do a killer, nadabana reki, and a tomato bauta. Balatokoa, Sambo Kodina non Ibalabala, Sasili Saba and Anonanda, and Lagokoa, et Lagona Elengala, a killer koa, Nazaba, Nabe Bambulai, Nilinga Nicolo in Anonabula. Sing. Praise the Lord. Amen. Kakuni chingana ibakata ingyo sing. Amen. Kesang ni bakata ngirawangan ni dalang seri. Hallelujah. Seri binakon don dorong nangon ni ta silikina siya baby. Adama na buna mo serikina. Rongo na buna mo serikina ko. Sing, O barren one, who did not give birth. Mosare, oiko nayava. Balata ni ko asanga ni bakasudu. Mosare. Nadama masare kina. Balata sa barau mabakasudu. Praise the Lord. Amen. Tutu. Nabakasudu. E nabakaroyado. Sa bakaronga nabakasudu. Na isong-isong Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Oh, nakana da kama na klo. Eno na da daka. Batakira nona tamata. Ena buguni kana baka takilai. Va kaukawa. Na mata ni tu. Ena buru. Ena baka sudukina. Dono ser no langata. Eu sei kali ele moronga. Ratu ramboto na mano yang. Sudu bakan tua undolo baka dada. Hallelujah. Amen. Ana buna masarikina. Praise the Lord. Nakalo na paka ngetegi ko. Meron nila ko may kinindua siyang ni bukang bauta nakalo. Kaya baka simber niya o tukun niya alo bain duwa binakata mo kabe ko. Iko masati ko sere raw na bukang bauta. Baleta na dab ni na paka ngetegi ko nakalo mena o baka sudukina baka yalo ena matenitu ni turang. Ena baka tarana kalo mo renyo kota may indua o siyang ni kilay chisu meado me may kilay chisu. Ena muna masati ko sere tiko kina na bukang bauta. Sere o iko na yaba. Baleta ni ko siyang ni baka sudu sa baka rongo ma baka sudu. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sabi na turang na wajung asing air nga na marami ra pakasudo. Nula ko meki apa kasudo talang awik. Amen. Praise the Lord. Eran dikya boir na ibola tambo. Era rabuli era kaya. Kon dispensation in the mulan don magango. Dispensation of grace. Na tutu na tata musuki sember nimboyado e na pagaroyado. Ana kau serang oda makamai. Saurida na bosa ni kalu. Oh. Kalu he's a respecter of no person. He's a respecter of no denomination. He is God and God alone. Hallelujah. Nakabi nakata menda the kabo kenda menda beauty kenda ani ena nona reina kalu. Woo! Niku sa rei na rei, pinakata kalau mo rei kina, kalau tahu na kalau mga daba, ona kalau tunga na bukan bauta na bengono todo. Ona sini kalau na rei da, ona kalau na bukan bauta. Ni sampasi kami na bukan bauta, na sianga biko, sa chinga biko na rawa. Hallelujah. Awa tabu tu chiko baleleke, ko na marama ni Samaria, eh? Hey.
Koe sa no hope saratunga sa oti tu na noi tanga ng bula sa toros nga pagalepo na torso ni no ng bula. Iya, naman na rongo kini tutugo kay Chisu sa kota may buwan na bakang bauta. Oh, sabi sao na ibaraw ni no naray sa baka tusa na baka tutusa sember baka to ni bombasiga na daba au sa na rawa ni rede kene no bakang bulay nakakaya na tamata ni sanga sa rawa ike. Many nakakaya na tamata ni sanga ni rawa erawa. Praise the Lord. Amen. Mo iya na sere ko iko na yaba sa sanga ni bakasudu langa tamanda na sere ka iya na kaila ko iko sa sanga ni taratara. Oh, nirasa lewe bunga nalubi ko sa ambiu ka lewe lelai nalubi ko sa bagawati sa kaya kotioba. Amen. Langa sere kaila baka binaka nyo langa sere. Amen. Kuno rede chunga no mulenga. No mulenga it's all part of the pastor. Medava, so that he can help you sing properly. Amen. Oh, kenda kita tongo enda lenga, nabuno ay tukin na tamata, tukin na lenga. Au baka bini nang nila ko mo chisu, may wali na lenga. Sa walio ko na lenga, no na may mate na urgo ni ko belatay, au sa baka mbuti ko kina. Niyo sa tu de kameka, sa kala na baka mbuti na sere, na kaila, di na mandanga ni tu so ni dolo, seronga ni lang sere baka binaka. Seronga ni meke baka binaka. Seronga ni tuku na baka binaka na turango chisu Kristo. Praise the Lord. Ena lebu kama ngani baltambu. Ena lebu. Nalubemu. May bikoya baka. Ko baka wati baka binaka. Mo qualified taka baka binaka ya. Praise the Lord. Amen. Nakaidabuti chike turanga kina marama, not in a physical sense. Nakaidabuti chiko kengo, ronga. Na tamata todoko. Kaya baka baka binaka siya ni tu baka binaka ronga. Nakalo binaka tame baka taka na mamula, maraning basi ka kina, o irarasanga ni mga bauta, kina na mata nito. The good, the bad, and the ugly. Hallelujah. Amen. Oso siya okay? Kito lang ko maindo na turang ay tawag kito. Sa tungo bat kito. Kito lang ko bat tungo. Kaya mani kilil ko pinak. Kito sin kilil ko pinak. Kailan na daw? Nakalo e kochi koya mai vikito. Out of all the Fijians here in America, ngayon tingi taka nakalo na tamatango. Hallelujah. I'm amazed. I'm very amazed. Bito ko na no nadakadaka. Meron ni may kotse kito. Rosa nga vulka vito nandola nandona ya uwa. Makene isao. Imbito ko ya. O baka rediti ko na vida nangon kitula ko vati chikina. Kabang amen. You people know him. Some of you here know him much, much better than we do. Yan na kalo evang tegi ko ya. Wana mate timi ko, na ilago-lago ko. Faka mataw te kito. So vi kito faka el sara kina faka na no ibal. Ngo sa bola ke chiku mengo na ngon ni lago. Simutal dito kito sana lago ba. Au itu kan wiki menindo nantiana. Rongo. Kunindo rita so mendo nambola ni tamata.
Koi ko nanu mai siang ni pakatiki ko ko ya. Mai bikin todo ko. Kaya pakain dua siang ni pinakata ki nonong bulam. Maybe ko. Don't look down on him or her. Because God has a purpose for each and every one of us. Hallelujah. Some people are very good. Some people are bad. Some people are not so good. God can still use anybody. Praise the Lord. Amen. Amen. Kuni rida na kalo me baka rida nga nalalang ni valemo. Because we cannot put God in a box. He is God. He is sovereign. Oh, sinring takabi ko me takabango turang kibni na bango. No, he is God. He is almighty. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Nadabango, kala nadaba na kay nadakaba na kalo, balatoir na tamata ko rutungo. Kuni be mga tuto batigi ko batikaira. Batigo tamatan do tani. Ego na tamatan kadibi. Ego na tamatan digitagi sanya lobi. Sanya lukuti ngamay. No, God called you for a special purpose at the time that we are living in. Manaba, balata merambula na tamata. Oh, ready segundo na kani chimbiswa ka nung kuchingango. Mendo na bakan tiobo. Oh, ready ni tukono ko. Membalito ko na masya, ko leker manray. Ko may tuki-tuki. Au kere na manray. Gesule me na manray. Ge bakan tio takwa na manray sule me ya. Au singirong odo bakan tu. Yung balitanga ni turango. Sa drive tu bakal levo koya. Ena kena bakal boleh na tamata. Merambula. Wana turanga. Erto simbai tatartale ni go ni Silandi. Era kaya dama na buna. Tatara kina ni Silandi. Sa laku tungana lona. Enon bakal boleh na tamata. Kila na dapat tukono ko. Ko na manraya. Bina kata na kalo. Kaya na tamata bakal mo. Tamenta solianya na manray. Balata sore tungo. Era andraba. Na manray ko ati kongori. Praise the Lord. Amen. Amen. Kakunyo kanya nga. Kakunyo maro ito nga. For the children of the second one will be more than the children of the married woman, says the Lord. Tinerua. Daw baka lebu taka. Enlarge the size of your tent. Praise the Lord. Baka lebu taka na tikina. Satu kina. Na namu pale ladha. Iya. Na kena ilati. Ni nomu tiko-tiko. Menre ngayani. Kako niko manini taka. Vakambalabu taka na nomundali. Kabagan di taka na nomu ivako. Praise the Lord. Nrenga baka rambai lebu taka na namu vale lava. Hallelujah. Amen. Kakua nyo baka manini taka. Nyo na mamangi. Serang otal nga sekali lagi. Nomu isal na kurunci. Kakua niyo baka manini taka. Woo! Amen. Kalau kanta ni toke. Mo buta mata ko weekend na. Nangona nga tanda pendon kin to kalam putili wona na punon tutukin. But in some way somehow God has fashioned us for the ministry of the work of the Lord today. I believe that with all of my heart. Amen. Ngono tigo mikin American Samoa. E pango via o kana general superintendent. How are you surviving? Abolang sar mo tukono you put us under the cassava patch, we can still survive. Hallelujah. Amen. Nano nando tali tege o kirondo kana batsato nano del tebeli. Irma danga na duren der sindron rantambira.
Ni dura ni tal ni eji apa bici. Entam besar non tebel. Come pastor, come sit up here. Somebody don't know live no to not come. Some go, hey, please, no, sir. Yeah, please invite somebody else. I go, no, you're the speaker of our conference. Over the button of weekend in Donaga. Kuno, Vagalele Taga. Nakali with Chikongo Rivigo. Amen. Some way, somehow, even a Catalan Clom of a Ramba Livutaka. Madam, more comedy into a reality. Praise the Lord. Amen. Kako ni baka mani ni taka. Ndenga na kenadali. Ngai baka daita ka nebako. Woo! Praise the Lord. Oh, erna lago ni kina na tamata kedanga. Kala na luke na wasi chin kalima. Ena tikina intua. Era boso bale na farisi. Bala na daba. Bale to irna kumuni baka daba kerna bala da. Ngo, modo putra basango. E fellowship tu batike ro chisu. Amen. Sambu sure tamande indua siang ni toto batike ko. Monro kana bat. Hallelujah. Antona kan ele buni kakan santa sa ande ngonem to song sa tukin. Na vuno kito chigu meken ke tu kya sona homeless ke kito kila kito ko kakan kin. Ele buni kakan tunggo already chor to chigu ne lalango. Orto sakana chokolitali tu me bakana kana sila. Vatale na sila na kana chokoliti. Gosang walani kan cukup mere sa cinga mona mai bici. Tuma kona telepon tali. Awas sarang koyo, mentua na kato chokoliti me ado bici. Kaya bagai sianga. Iya. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. For you will spread out to the right and to the left, and your descendants will dispossess nations and inhabit the desolate cities. You will inhabit the desolate cities. On a tatay na mawi, on a tatay na mataw. Anang ono ko, on a tatay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sengit tibungan na matitim ko sa ato kinando na prophesy. Sengit matangin yan ba? Ato berto na prophesy. Nirto ng butog ya sa ibura-bura. Sa ato tingo. Orto sa butog ya Amerika may. O di talelebu bi Amerika. Orto na pakarong butog ka talen. Amen. O na tate, medaba. Morala. Sa walang anto ni chico-chico. You will take hold of cities. Praise the Lord. Amen. Oh, tal angkor sarui lewu saranga. Oh! Wana kalau sindona kai lewu dake mai bua. Amen. Amen. Hey, dari kamai kina. Bichi kamai kina. Baleta koe kalau. He knows best. Simo da lo du tibi, kaya kan tubi kan tananta kai sobi kan sama mati makau. Dong anak kalele mo to na piu. Kaya baka niu yung gosa niu lupan sarap kan nanta kenway. Siya kamanda, Tentu kata botiraro. Dong anak kalele ngaco. Oh, turang kena marama. Da bulon tu numakan itu nangona. Ato chiku kine nito na kaya na sani bura-bura bagayalo. No, viva kaya balati na kalo. Praise the Lord. Amen. Via balati. Apalat tasar chinga kwa na tamate anton tua. Apalat chiko nampula ni pupale meron dayan ramai. Apalat tal chinga na vi koro. Apalat tal chinga na vanua.
Apa la tipiti chiku indai ka semperni yadu tukina yadu chiku ni ko apa la tatiko bala na dama menda ramai menda rani raida ni ko kalo e bia la kaba chiku indona ka ena kanda maliwa ko sini bina hatu malanga bina hatu ko iko matate morani rawata hallelujah amen sabina ni santona kala ngori bina hatu ko kala talani bala dama tati ni mawi tati ni matao meraroi na tamata, meraroi wana matin tuni kalau. Praise the Lord. Kakuni rare. Bala tona sanga ni baga mando ataki. Ona sanga ni baga lolo birataki. Baga lolo birataki. For you will not be disgraced. For you will forget the shame of your youth. And you will no longer remember the disgrace of your widowhood. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ona sianga pagandua. Ona ngule da todo ya. Ni sampasi ka may nakoko ni kolo numbula. Chiko ngakina. Ni sa do may chiko ngakina. Amen. Kaya kami ko akile ko ya. Iliu. Ona kaya bang ko may tuba ka da butu iki. Bato ko chiko rewanga u chiko rewai. O rewanga rewai. Ini sabang teko ko na turang. Ko na kena vakavutu kano. Ni beso ciao, manager. Na turang ko siyang mandangan indola nga siri. Na wati na nga into mo vinanga may wa. Pani maraman ni tembara into mo vinanga may wa. Siyang mandangan ni kila nang giring-giri. Go na tete, ko via vutu vikimani. Siyang mandangan ni kila nang giring-giri. Ngay kaya wana kalo. Meda kavango. Kaya baka rito tunga ko na limitation ya. Sindo lang siri. Sindo kiring-kiri. Kaya may rito tunga ja. Kaya ayaw tunga ja. Ko sanggi sini rita ya. Dito mo. Ko sanggi rita naka. Kaya nakluwa meda kavang. O ko tika vunang ko. Vavo chiku tal. Na tete. Nintono na yavu ni kena dagang ko, kuarto ya toratu mai kenege. Norto dagang na matatim ko siyang soti na wagay te vivalot. Na vivalot nga. Nirto duindu yung matalot. Singa tambo merto chico norto vivalot. Yorto chico tala na singar to buli serigin. Membaleta na sere. Ni tuku vinaka. Kena fakan deota ki marapakan boleh na halo vuana tura. Praise the Lord. Ada vutu ko na siko na tete. Tete na mawi. Tete na matao. Mona rawakin na tamata. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Niyo sada kaba na daga ni kalo turang akin na marama. Kailan na dawa? Siya ni baga besar. Oh, na nomu kemu roka nandua nangon. Niyo sada kaba na daga ni kalo. O nanguli dawa nakatuto kaya. Batsana tali tu ngavi ko na vio kani kay chiso. Niyo dakawa chiko na daga na turang o chiso. Oh, nangwile dava nakatuto. Hindi na kene yalo nindo na numumbula. E sora kila. They know. Na e tuku membale tigo. Iyo sa tale nga viko. Oh, niyo bagan data ko iko na mati ni turanga. Sa baga na mo vambula kina. Sara niya sara kina. Niyo kilay ko na namula nga sare. Ay na mga bauta, o na kama na nanadaka, ay na mga sudukin na namumula, na rabambulay, na tumatay na mata nito niturang. Praise the Lord! Amen! And hindi na kami ko nakatabutan nito ni Sami. Kaya nakatulog ya in God's sea of forgetfulness. Ay, ali po kanto yan. Kalau isang ni nanuma, patali po kanto. Woo! Tutu na viva kaya tagi na klo e na ngaunang go e na da kaba kino koya bani sanga ni reido koya na namulolo e reido koya na namundina vi koya na mvina kata moyanga bwa e na ado viko na tete ego na tete. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Masini ito na siya ni pakatungango. But because you have been called in such a time as this,
for God's glory, for God to be honored. Woo! Praise the Lord. Nila na rin naman ito, hey! Ito ba? O Chiso! Wow! O Chiso sa beso tangan na mula. Sada ba? Sa rakina ni bata lang ayaw ko eh. Meda ba? Me lago bata kaya na tumata. Era kamura ka na itukutukupin na kay Chiso. You will not be ashamed of your youth or your widowhood. You can sing. Praise the Lord. You can sing a melodious song. Kung nasiri ko langata. Oh, ke sang mandangan Indo na kie tiko buru-burunggo. Ni langata na seria tali kami loma lagi na seria. Mana ba lagu mai ke na seria. Hallelujah. Okay. Rongoda. 35. For your husband is your maker. His name is Yahweh of hosts, and the Holy One of Israel is your Redeemer. He is called the God of all the earth. Okoya, ambuligo, okoyango na wetima. Your maker is your husband. Hallelujah. Oh. Ni buso siya mo tukuni ko talman da balilay. Kiro mo siya aparta mo ko biano ni tam. Gono to na kini tam. Ito lang ako ko hey. Bo biya way ko. Ako biya. Okay ba? Siya pa kang ngula da balilay. Bang siya betul si gero ng sarang ko nanto minito na. Pakang ngula da kiti kinakatuto. Bekanta na mambula buat Santa Kilabi na tu na biokan. Ya. Ano ko may bulan tu tali tinggo. So binakata nga may totolo may nakachin ko bitu ni singa. May ulis talian. Sa wakarula ko chiko sa bang ko tal ko ni. Haro bitang lo kinona lini bale. Tal. Igelewan teo tanga wan kan ni biawan teo tanga wan yutu ko na. Robitang lo choke no na lini wala sa pasar ngo ka. To nga bunto pasar ng mangko ka. Ito, abang, ito. O so reliso mo talango. Mo rin tostal. Kaya ngona nga ko bichiki na oron reliso. Ngona sa rango. O wasan ko ba. Tal. Pinaka boleh mo nakatodo ko yung kakabati ko biyo no butingo. Ya witu ko na nga ko. Sa watch todo ko na kemo kamida. Ngona sa rango. Kemo toto ko na kemo kamida sa watch ko. Na malya man tangan dor kanya ti ko sa watch sarto. Malebina kay chiko minavo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Your husband is your maker. Kwana klo. Kambuli lomalangi. Kambuli murumura. Sembara. Nitaga muna murumura. Santing tagi goti toko ya. Marano kako ni zala matana. Moyalo sama-sama, yalo tudono, san tigi-tigi goti toka before creation. Kana kalongo, he is your maker. Koya mpuliko, koya pakithuriko. Rongoda, nabosongo, maker, he is your maker. From day one till today, namono dingomi chisukina, me adomo mainday, he is still making me. Koya siya pakaya thurio tunga, siya mbulio tiko nga. Woo! Every day you're being renovated. Praise the Lord. And every day you can start afresh and also start anew. New. When one is with Christ, he is a new creature. All things have passed away. Behold, Raida Elorai. Manadaba, my husband is making me. Oh, Kwanakalo. Praise the Lord. Amen. Can mama kaya dabi ko na nakabinaga, baka binibinaga. Kaya dabi ko na kaisang binibinaga, baka binibinaga tinga. If the good happens to you, you praise the Lord. If the bad happens to you, you praise the Lord. If the ugly
You meet the ugly on the way. You praise mighty of the Lord. Baka biniwan na ito ko hindi makalipo. Praise the Lord. He's still making me. My husband is my maker. Woo! Hallelujah. Amen. Quando vê critics todo que tá cabelo, e buki nga me dava. Merani, buki ko kina bagalep, sin buki ko. Baga dor kina bagalep na kolo no daga. Ni vem impuli na ngumbula. Hallelujah. Amen. Sanu di tu anon di tu eh. Eu san sin via overlap. Ni sa do min do no so klana liga ni kolo no ngumbula na vising. Oh. Praise the Lord. Amen. You're going to be changed from glory to glory. Kasi may wili ko doon wala ni Miles Monroe. Nang chiko nga. Duverto na matserang ko sabi ak tuko chiko. Ako up. Pakanda to chiko na wasong ko na glory. Man. God changes you from glory to glory to glory. Asang wala ni wasang meron ni wrong vila ni wrong. No, it happens. Extraordinary thing happens. Eda va reveal takikina na glory ni kalo. Praise the Lord. Ni tuda kina singo matako. Lako ni daga. Ni ready ko pangko no nomboso. Eda va redo ko na glory. Ni tuatani ni wala ni no mudaga. Sino daga mo impresti ko nga kina bata. Nakai pa kitebi ke kina linga mo sa kita kasara ni kina ngo. Sino daga pa na tomata, daga pa chiko na turanga. Hallelujah. And you're being changed from glory to glory. Woo! Overkambuti ko na kalo. Kaya baka siya nga. Ako rin nakam doon nakavin na gaviko. Kaya sa overkambuti ko eh. Ako rin nakam me usi vida kisara. Ako rin nakadaro ng bola me vakakin. Ako rin na doon sumba na maso. Hallelujah. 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 Amen. Sige ko nga ni Vuno. O tu na vike mo ni. Ni sa vokaro tunto na leso ni. Kung kang gesoli chike ve no matakan de dai. O ni vokaro wili ko. Na impression nga ni longo, ni vokaro wili ko na was ni volongo. Kalau ve vaka ngentegi ko. No matter who you are. Not only use you. Meratangan no mumbulay viso mai. Kinambula vina katoko mombula kina. Maroni vakaroro tikikina nadan. The church will explode. It will explode. You the butan church will explode. The individual who are called the church will explode. Niom bichiku ngamai na vuno vina katana klo mutukina. Father, we thank you. Oh Lord, we bless your name. We glorify your holy and righteous name. The God who is our creator. You spoke, and that which you think in your mind, it came into being. The God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of the Israelites, the God who led the Israelites into the desert. Miracles happen in their sight. When our land was in desolate, the gospel of Christ came into being. In this land, in our motherland. Lutu kina na iwani mekanikani. Bongo kina na lobo. Denda kima msabu kararabataki. You are still our God today. And we are so thankful that we can hear your word. Hear you speak to us through your word. We bless your name for it. Lord, thank you. Blessed Holy Spirit, thank you for being in our midst. And I also thank you, Lord, for letting your word go forth in the way that you have allowed it to be at this time. We give you praise and we give you glory. The pompotiko sang na veriaki, sang na vingoleaki.
You may be having an issue. God is well able to take care of that issue. Siang nindo na kain renrewa. Ona rekai tu yang tal. Iku sin kilana no kumpul. Nakini tuva kinangono ko iku siang nikila. Endina au siang nikila, au vina kata morongo. Au na siang talanga ni via kila. Balata na kau kila tiko. Ni kalo okor ni dakawa indo na kabina ka me vure mai wanaka. Siang ni kai tikongore o kila tiko iko. Tal ada muda ka. Siang tal ni dona ka. Oi como vaka tambori ko, vaka tambaki doang awa. Just come to the altar, just as you are. Iko may tambori ko vaka tambaki doang. Wala tanang bulan kore, pinakata na kalo, mempasi kami kina endo na imboy. Endo tanya mana kina imboy elio. Mempasi kami kina endo na ka. Erau ni vaka punda bui ko mo tete ni mawi, mo tete ni matau. Merau ni vaka punda bui ko mo ron thabi kala na vaka bauta. Mo ron yo thakaba na thaka ni turanga semper vaka ton imbo vaka yadori. Orang yang thakaba. Ana teka vo nento na mono. Amo teka vo buana kalo. Kanga mo thakaba ko mongole de kamai. Kine tampo da ni sol. Oi vaka tambori ko vaka tapo ito. Dampong putik na. Semper dio na mas. O chikola kadi vital tal. Kaya wala chiko kinanay lo mo kare ko mo tu de ngala ko de. Kunire. Kunya mandua. Matako nonto vonua na tamatolo. Go saranga o kenta. Go na nonta. Vonua dan do koko kina dan do thawi kalo ani kina ilio. Vitangan minta minta lago de. Hallelujah. Mai, kunire. No beriagi. Yo lako mai fuana kalo. Iko lako mai fuana tura. Lako mai. Okra que não tosse na mai daqui. Da tosse mai daqui. Der que tosse mai na casa. Hallelujah. Hallelujah.
turanga na kavenda yes na kalosa tigo bataki kianda na kaviongo avosa be kianda ka bagaruta kana tragi bagayalo tigo botigo na lomo na kaviongo hallelujah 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 Haleluya turanga na katongo sanganin ko na kaibera sanganin ko na kare haleluya era do baga dala kana kalau sero ni tiga mutale batake ikuni kwa ni kwa ro ni dole tiga mu mau batake kwa haleluya haleluya baga boy no no be kadivi baga boy no no be tiga tangi no no bola ke baka nga dola manelo mu haleluya tambori ho ki be kwa o kwa na baga batake ko na kabenda dai lagat haleluya kata lingamu baka binibina katanga tigo na kalau kima baka binibina kana turanga kima bila beta kima bibosa bina katanga na mune bina bole muna kalau haleluya bosa matata na bosa sacha ni tale wale hena baka dorama na inagi sa tala kita ikiri ya bosande rama balaba ore ya bora baba baba ya ora baba yes Lord yes Lord yes Lord thank you for your word for your rhema word Lord. We praise you, Lord. We glorify you, Lord. There's no God like you, Father. Hallelujah. God, Jehovah. Oh, we never live, we never live, we never live, we never live, we never live. Que mundo ni tala que rendo be masulagi mai haleluya beta bagi matanga mai be irna satu lagi tu ke go tala be masulagi mai haleluya haleluya hallelujah, hallelujah. Naya loy pagkakamo. Hallelujah, hallelujah. Oh, binakapagalevo. Labeta tiyo na lingamo. Pagkakamo taka siyo na material mo na kabenda itay buwan na turanga. Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Vikiria barama malabara bere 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 abo shandere barama la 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 bo. Okoria barama barama la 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 bere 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 abo. Oshandoro boro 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 bere bere. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Thank you Lord for your presence. Hallelujah, hallelujah. Your manifested glory. Oh, kiria barama barama la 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 la. Ere abo bere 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 barama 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 bere bere. Taboyaga. Roni langa bandara seri hallelujah neka bendai chukunga na yalo makata tambo neka yombo kalau ndolo loma kalau yalo binaka hallelujah kalau ni nona bosa ni sa boso kweni kwa ena baka thoro kwa baka kina ena nomumbula neka bendai Ooh.
dhambo na kabianda indai. Iba ka dori tigo na bima sulaki. Arabo bashanda. Jesus. Hallelujah. Kalun daw loloma, kalun da ngaraba. Ukila ni tigo ike so. Roloma taru-taru tara tigo na beka di bini kalun na non rumbul. Ni kuah. Sangan drama na club e bagan di tegi ko. Nano na bikri bi na no bula indi dai. Ka ku ni reida nan ragi ni bula. Wala ko duru mati ko na bonang ko. Ka ku ni reida nan ragi ni bula ko la ko duru mati ko na ngau sa ngam. Dai tugu ngai tigo ngona club e bagan tegi ko. Soli ko nga wana turang. Hallelujah. Ona reida na kana da kabana club. Na kalau biba aku rebut lagi, na kalau daga mana, haleluya, na kalau dere, na kalau nganga, na kalau sisa di bisau, sa bisau na yalo ni kalau bego na kabian dendai, ana buku ni nona vosa bego, tutungan ni bulan gori, ni olah ko ngamai buah, ana buka takilai koi bego, na nona leo bukan na nona buki tamera, nona dere ke na nona langi, haleluya. Sabi na katutuna kalau na nona langi ken nona deder. Yes. Me baka takila ya de bura-bura. Sini rani tutunga me da kabo kwa yang ndrebi ko. Tapi na katoko me baka ngatanga na numbula ndai. Kaku ni raidi ko sabu. Raida na kalau. Me baka na ibunau. Enda ronga di. Iyo, haleluya. Enda kabenda ndai. Haleluya. Haleluya. Sere. Sa baka rau baka sudu. Au ka sere sa bagarau bo maksud. Edora ka matali kina na dotara ka tali kina na kalongo. Ni sanga mandanga ngusun na sere. O kore ni soli ay na ngusum na sere. Pero ni bito ko na sere na ngusum. Hallelujah. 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 Nona de kina nona lagi. Hallelujah. Hallelujah. Di bukan na nungo chiko na bole yaisya. Matay ni wasi. Profesi itago isia na karo ni takapa na kalo. Karo ni wasi. Nambula. Non rei sireli rangwale tani nga mai buana bulan talendende. Katoli ni wasi ko buna utegi be kande ni nai. Dele ni ngona ya. Na loloma ni kalo situnga. E muri retunga na be singa kena bembo. E bakakina na ngona ya e bakatelenga kina ndai. Hallelujah. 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 Na kalo sabia bakale utagi ko. Na kalau sabia, bagai kuri tegi ko, haleluya. Sabia marabu ile tegi ko. Soli ko ngabua. Onare na kana baga doroka. Kina no mumbola. Ena kabi. Ena indai. Baga tambu tu ngabua na turanga. Dua tele na share me bedi baga tambu me bedi tur macam. Haleluya, haleluya. Au nuita ka ni ko ni dua tele tegi bobo. Ni non dala ngobati kena turanga. Ni ko sai oti non to vingarabi. Raungo na timi. Di mata kartu sana lo kata gani. Tapi kau fina kata kana ruana mata saud yung ko. Di kuasa apa kau finaka. Sa apa talenga na bunua dederi. Haleluya. Au sa nuita. Haleluya. Na bunua dederi sampai dama kina na kabian dindai. Oi ko sana ngai. Sasangat tigo yani. Haleluya. Kakuatan li raile su kakuatan le baka suka muri. Tosu saraileo. Ona raida na kana na kama na kalau. Ena no mumbula. Ena kabian dindai. Total mata kana syari baka tambo na kabian ko. Haleluya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. O tinggal sana ngai dono no masu batas. Di beri sana ngai surat tal ngase. Bena boleh lagi mai. Di bali lo tu ena kabiong ko. Hallelujah. Benda ko boleh udah tura. Hallelujah. You are my hope.
Your unfailing love, unfailing love, stronger than mountain, stronger than mountain, deeper than ocean, hallelujah, deeper than ocean, reaches to me, reaches to me, your unfailing love, unfailing love, stronger than mountain, stronger than mountain, deeper than ocean, hallelujah, deeper than ocean, reaches to me, reaches to me, your unfailing love, unfailing love, stronger than mountain, Yes, Lord, yes, Lord, deeper than ocean, reaches to me. Oh, hallelujah. Lamenta tale matanga makadua na kalawa na kawenda idai. Wasa pinakatanga na yadana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wasa sumo na may kwa na kawenda idai. Hallelujah. Oh, pinakabalemo, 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 pinakabalemo. Hallelujah. Naturanga, hallelujah, hallelujah. Nakalawa mami wasa pinakatanga na yadamuni na kawenda idai. Pinakabalemo na kalawa na nomuni wasa kibeki mami. Wasa niloloma na turanga. Yes, Lord. Wasa ni bibi kanditaki. Wasa ni bibi kaya longganga taki. Sa araw turanga may tugon na nomuni tambata na wasa satala na siya kanitaliwal. E nabagadora na inagisya talekina. Sa bagadora na inaginakalaw na nomuni wasa na kabiyan na inday. Sa wabutukin na nomuni siya raw na kalaw. Namadamo ni sir na lubiyan mo ni Jesus. Darabo shandiri amara. Darabo bala mara mamadori amere. Erasamo iba dambori rebe ki Yes, mo Lord. Erasamo yala tagira ki ki mo ni na ni mamitura. Yes, Lord. Shot mo miliara mo shadik marama. Jesus. O tukure bikin na siya tora ka na ilungo tukure na lumini ka sa Tampo ni soro ko. Jesus. Raging gondo ubak taray may lomalang ingin daw sikobi kanda may nan ragi bango. Singanin daw tubo ka Italian nan ragi bango. E baka iyo tagi may lomalang nan ragi bango men daw may. Indo kaway tagi kanda na tamata na kalo. Indo lomani kanda na tamata na kalo. We thank you for your presence, Lord. Kalondo loloma. Kalondo bosoto magandindi. We thank you for your presence, Lord. Kaya nga na nonde buni-buni. Kaya nga na yalo-yalo di batulia buno-buno di bimbo. Kaya nga na nonde indrondo. Kaya nga na nonde isasambay.
rauti kenda mga binaka na kalo. Hallelujah, hallelujah. Turanga ng raki ni bulong ko. Kimamingan rewik yung muni na kalo. Father, we need you, Lord. And Father, we need you more than before. Hallelujah, hallelujah. Our hearts, Lord, are longing for you. Our hearts, Lord, are longing for your presence, Father God. And we know, Father God, that you want to manifest your power and your glory and your presence through us. You need us, Father God, and you want to use us to be the vessel of your honor, of your praise, of your glory. To be the carrier of your presence, Father. But we need your help. Yes. So turanga retunga mai muria. Kima mikilani ko ni sa taraira ka posa del tunga bir. Pinaka mo kalyo na turanga. Kima misa tambori kima mikiwi kimo ni na kayo mo. Nakalo. Di ba kay kurita ka? Na nomo ni bika diwi. Kina ni mamimpula. Na nomo ni bika kata kina ni mamimpula. And then die. Yes, Lord. Hallelujah. We want to start anew. We want to start fresh, oh God, today. Hallelujah. Thank you, Lord, for the given time. Thank you, Lord, for opportunities such as this. We know, Father God, that we are living the last days. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O bura-bura sa pagkatakila tuturangan na lewo ni butung-buto kaya ni bala-bala e na loma talenga ni sungu-sungulot o ni sa pagkador tigo kina na vikale lewo kina vikababaw ni vinakata mo ni pagkataka kina na ni mamimbula kaya mami sa dambori kaya mami kina inday nakalo di buki kaya mami kako ni Reyda. Hallelujah. Nanragi ni mbula kaya mami sotawa tigo mo. Hallelujah. So ang turangan lagi. They are in their down moments right now. Hallelujah. But we're serving a God, a mighty God, who can change things around. Just like what we heard, oh God, from your word. Even the desolate places that you can change it, Father God. Hallelujah. Hallelujah. To our advantage. All we got to do is to avail ourselves. Hallelujah. Take a step of obedience and leave the rest to you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord, for all the sacrifices done. Hallelujah. Yes, the anointing. Take sacrifices, Father God. And behind all these anointing and your presence, there are presence here right now. There are sacrifice offered to you, Father God. And we thank you, Lord, that you honor all those sacrifices that has been done, has been offered to you. To you be the praise. To you be the glory. We give you all to you all the honor. For it's all due you, Father. Mekako ni duwe kimami menona. Nakalo, binakabagalew. Vakaso talamantanga vakan tuwa na tura. Offer God some, hallelujah, some applause. Black offerings, hallelujah, to the Father, to the Mighty One, hallelujah, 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 hallelujah. Vinaka, vinaka. Sa vakamalua na Eloy kimami vekamone. Eyo na tura kami, vos vinakatagi na yada mone. Vinakabagalew talamangan tuwa na nonrambulan na lubya mone. Kimamisa masu vinakabagalew ng bulan ni talang-talanggasin na balilotongo. Vinakabagalew ng bulan ni Rantini. Vinakabagalew ng taong bulan ng God na nakalo. Vinakabagalew ng matambos ni Tuirara. Vinakabagalew turangan na iliw-liw ni Vitambana. Hallelujah. We'll continue to use this church, Father God.
nakapagalebu na turangan na naman ibibang tayo. Because we know that you can use other churches, but this, Lord, hallelujah, we count this as a blessings. Pinakapagalebu ni Tigoy kaya nalong ni matamuni na turang. Sa kimami baka pinaka muni. Sa apos pinakataginada muni, kimami masuk baka pinaka-chisu na ni mami turang ang bola. Doon. Amen. Baka pinakatagan ako. Basta pinakatagan ako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Talaga siya. Hallelujah. Solid tao po. Nabuna. Okay, somebody's shifting. Hallelujah. Yon, doon kasalenga. Solid. Pwede na solid. Kami na ni solid. Yo. Ako sabor ko tuko na solid na bitay. Wala tinyo na tinga ko o sa tamsuka. We'll have a good meal after this, which is a fellowship meal. Amen. Sa uklan yung saan ilalagyo na kita mo ni Bat. Era sa tabi ito doon na nabiyak ka na ko. Sa tabi mo ni Bombale. Ya, di tara na mamandiya sa andola mo tuna ng bawas sa ito ko. So sa lakasar nga may okay. Ya sabi nakasar nga. Ya sabi nakasar nga. Hallelujah, hallelujah, hello. Sunya sa lakad ng may. Mga pinang ano man tayo manahambiri na mga naman tayo tayo. Katuwa sa nga. Pure sa lakad ng may. Hallelujah. Bakalaw nga teke mo ni naturang. Ay, manda nga sa alaw sa tungan nila. Bakalaw nga teke mo ni naturang. God bless you all. For the seed that is sown. Yeah, buddy, come on. Go
tunga. O sere taka kaya na yako. Sere na mga mauta. Kaya sa uti ko na kauli sere. Neso yung aluto. Hallelujah. Oira na yanda. Okay? Hallelujah. Kaya baka sa dende chiko. Hallelujah. Amen. Sakya na ako ng sere. Hasana ako na sere nga ako tuni juga. Ena ngai sungu mai na ngone. Hallelujah. Ena ngai rawayalo. Ena na lelevu mai. Ena para utakatala ndo na pale lada. Ena la ko mai oira na. Hallelujah. Ena na toki ke. Hallelujah. Sing, O barren woman. Sing, O barren church. Sing, O barren congregation. Sing, O barren family. Sa kena nga naman na sere kina. Sa tanah sekali sere, berarti ni sa ano naman ni sere, sa tanah masuk. Turang kami nak boleh besar. Nak boleh naman ni bosa, nak boleh na ilum na serau na huku, hallelujah. Ni sa kalau bina ko kay kemuni mamsa kurumbui na kalau. Ni biba kurumbui taki. Nak boleh naman ni bosa bulan naman ni tomate naman ni lumuti ko ni bangat takla. Na soli sa tauri ngome beir na lube muni au sa bosa ba kalau ngata taka na mbula ke na linga ba kaya dua na kalau au dun ruban ndau ba kada na kau kawanya da muni chisu. Sa tuda kana naman ni bosa na kalau na tandola ko malai. Hallelujah. There will be no room to contain the blessing. There will be an overflow, bountiful. Hallelujah, hallelujah, overflow. Hallelujah. Binabale na financial breakthrough. Amen. Binabale na spiritual breakthrough na kalau. Hallelujah. Na baka din na taka na kalau. Herna tamata turang marama dharbo dua tani. Hallelujah. Soli na bubu kene alama tua. Soli na boldness na kalau. Hallelujah. Soli na tugu na kalau bernanda da buta. Soli na bay bossa ni prophesy. Bay bossa ni baka bauta samos. Mesereki kina maternal. Let there be a download of heavenly things right now. Bika ko ni sinay kina na kalau ber sinay kina. O sa bossa ba kalau ngata kina. O sa kadiba talaga na wealth transfer. Hallelujah. Sanga wala nga hallelujah bertuna tim mo ay bitira kalau. Erna kautana yau. Hallelujah. Kung sabi yung pagkaraw tayo na klubagin na beraki may mga nuto sara. Hallelujah. Tingko ya Amerika na klub. Hallelujah. Rinabaray tik kami. Mamsaba ka binibina kami kami. Maso na dami nga chisu na ibang bulan din ang doon. Okay. Don't tell us sir. You can sing along with the people, with the group. Sama yung dami. You can sing along.